Yes. Yes, we are back on another episode here to follow the park Bando FM 87.0. Yes, ngumsasisi wakho senyongweni umandisi wakamachaya ke Fondini aka Uvras Panchile. Sikhona ke park enqubeni namhlanje. I'm joined by uButi. Yes, Kokolonke. Yes, uButi Kokolonke Qulunqani. uButi ke he's from the Department of Liabilities. So apho uButi ba specialize ngokuxoka. A lot of things ke ethina esizithatha ezinyani nowadays zicraftwe ngabo bubuxoki babo. They are good at ekuphazamiseni ingqondo. They are good at bideni abantu when it comes to ukuxoka oku. Baxokile ke nakuthi izikhulu zininzi izinto abapartake kuzo when it comes to ukuxoka. Buti ndicela nje phambi koba singene nenkqubo yethu ubulise abaphulaphuli and tell them who are you. Thank you very much, Putwam, and thank you also for welcoming me enkqubeni yenu. Mna ndinguXokolonke into kaQulunqani. Now, Putwam, ndikuvile u-explainer, but I wouldn't want to say siyaxoka, because ukuxoka comes out as kind of vulgar okanye rude in a way. Yes. Okay. So yes. Ukuthi siyaxoka comes out in a ruder way. Okay. Yes, sibaleka nenyani. We fabricate and create and articulate into ngendlela engeyiyo, but will make sense also. So that is us in order, because there's also a motive for why you should lie, you know. Yes. Most lawyers, they lie so that their clients Zizopuma. Yes, their clients zingabanjwa okanye zifundeke guilty or zifumaniseke zikwiposition eqinekileyo. So for us, we are people that utilize in terms of not saying the real truth, but defending and going with our motives. So we've done a lot of things, wrote a lot of books, and sang a lot of songs, and done a lot of things. Because it's not only me. I'm just a member. I'm a spokesperson. I should be the one that ozoni koksela okanye ozoni fabricatela anganiphatheli inyani yamanyani in terms of this thing. Okay, Buti, ndifumana a message from the producer of the show. Phambi koba singene enkqubeni siqale sakhe sancokola mos ne? Yes, little bit usicela ngawe. So wena Buti Xokolonke, and ndicela man Buti uthi chatha kulaa nto ubukhe wayithetha usithi wena on the Bible imember uyenu ni Office of Liabilities, there is someone owayekhona kwamakorinte abokuqala, and there is someone opha eBhayibhelini owakhe wayibhala into exokayo that we believed iminyaka emininzi. Well, in terms of the Bible, you can just carry on. When I put in terms of this, what I've noticed is that in the Bible, yes, starting with the Bible, amaxoki kudala abakhona. Yes, for instance, buya wazi amaFarisi eBhayibhelini. The Pharisees, they lied, and people still believe today that uYesu uzangapha. So there were members nabo of amaxoka. Enkosi kakhulu bhuti wami. Thank you. Now there were members nabo of amaxoka. And also there's a book of called a book of Barnabas. Incwadi icaba kuthiwa yabhalwa nguBarnabas, but bayaxoka. And that book was mostly saying uYesu akafanga, whereas beyazi bayaxoka. So it's been a thing in the liabilities. It's been a skill that has been used ngabantu abaninzi most of the time. Okay. Enkosi ke Buti. Lona ke enguXokolonke from the Department of Liabilities. Buti kuthiwa ni very broad kakhulu. Ninazo i-offices manthethe ngeMzantsi apha e-Eastern Cape. Yes. Ninazo i-offices e-Western Cape. I think Pretoria. So now you just recently opened a branch at Cuba. If I'm not mistaken. So Buti, nina you are spreading lies. Niyaxoka and abantu they will never believe uba nina nini abenza ezo zinto. I'm sorry uba ke ndibeke kahle because awufuni kuthiwa uyaxoka whereas uxoka. So Buti, quickly thetha nomuntu pha onga understand iyo xa sithi wena uyimember yamathoka okanye Department of Liabilities. Yes, icacise njengelwimi oluvakalayo. For an example, we are on Eastern Cape, so cacisela umuntu phana ba intoni amathoka
le Yes, mhlawumbi yes, kukho umntu onomdla ofuna uba yimember yamatoka. Yes. Well, if you speak about imember yamatoka okanye Yes. imatoka organization, amatoka organization is very broad, yabo. So now where I fall under in liability section, because kukimember yamatoka abantu abathetha okokoko into ezifani, into ezingenangqondo and such and such and such. So mna ndifolisha under the liability section. Even lawyers could tell you, most lawyers have done the course of liabilities. For instance, as a lawyer, let's say you have a client. Okay. And now this client is really guilty. You can see the situation. Now the lawyer's work is to fight for what? For the client. Yes. The only tool you should use in order for you to come out good result is to use the techniques of the liability. The ability to lie. Hence liability. You Yes. learn an ability to lie. Yeah. So most lawyers know that, and the most best lawyers gonna South Africa. They are manipulative, they articulate their words very nice so that whatever they say it comes, it's seen through. Bane charisma, bane charm, bane aura. Yeah, so it's most of us, and you wouldn't see us and notice us, but we are very, very, very loving. Yes. Guys, ubhuti nanko exoka kamnandi apha isaqhubekeka ke nkqubo bhuti sinabantu abasibukelayo. I think this is the right place okanye the right platform whereby uzozicacisa ngomsebenzi wakho, because a lot of people bayazibona izinto abazibelieve, abanye bade basisibelieve ngosi athi ayikho lonto leyo until ndiyibone. But nina guys, you are so good at bringing things zingabonakali, then we live with them. So ndicela ke bhuti uxoxisele naba ababukeli nje in a space of 1 minute, uxoxisele naba abantu. Over to you. Well, bantu basekhaya, indaba yoxoka, to say it also, indaba yoxoka, it's a ability that we need. Besingasoze sibe nazo imovies kungakhange kuxokwe. Yes. Marvel, Superman, Spider-Man, yonke lando kuyaxokwa. So you need to lie, but a good, beautiful and useful lie ke ngoku funeka uxoke ngelo hlobo yapha ke ngoku. So nanso into endiyitshoyo mna ngendaba yoxoka, don't look it one-sided. Eminye imitshato bhuti wam igcinekile ngenxa yokuba indoda ixokisela umfazi. If ever inoyiveza inyani emfazini kungaphela ngomtshato. Umzekelo nawe isitori sakho busibalitsa uba it's been 25 years now married. Ndixoka emfazini wam. Yeah. Now if I could say izinto endizenzileyo emfazini wam, that would be the end. So now I have to kuba mandithini, come with the lie so that I could keep what? My family, my wife and everything. Okay. So that is what I would say mna ngendaba just to lie. Don't lie big and dangerous. That's what I'm saying. Okay. So bhuti ngawo lo mzuzu ke bhuti ne phambi koba ndiqhubekeke nawe ndingene deeper and deeper conversation yethu, there is a child phaa ngaphandle bhuti ethi mna ndiyaxoka, and okanye there is a parent ethi lo mntana uyaxoka lo mntana notatakhe, and sis ufuze umalume wakhe uyalaya. Ndifuna uthethe nala mntana, just give i-techniques zoba axoke in a nice way okanye axoke in a way apho mama kazathi yho mntanam unyanisile. Yeah. Well, what I could say is this: if you see a child any ability to xoka, mxelele umntana that mntanam ndiyakubona uba uyaxoka, but umxelele umntana that no, you know that you could utilize ukuxoka kwakho in this form. For instance, into ze-movies ndisatsho nangoku, Peter Pan, Superman, bani bayaxoka, so babhalwe ngabantu abaxokayo, so they talk in a beautiful and used good so uthi form. Uxoka mababe creative instead of lying. Yes. Now ukuze ube yilawyer ukwazi uxoka. So no, use it as art that is beautiful, not dangerous indaba yokuxoka. It's a lot of, it's a big craft. Producer ntontoni lena. Producer besicela usiphathele inantsika sweets as usoro sijongile basisaro la kahle apha enantsikeni. Now funeke unantsike wena bhuti wam ayazi into yoba it's an art, kwa the mere fact you are able to ba mawuxoke.
Okay. Yeah, Okay. athi leyo now ke ngoku mabayithwalaze kahle. You can be a lawyer ngoxoka, you can be a writer. Incwadi ezininzi ezibhalwe frictions, xa kuthethwa nge-frictions. Oh my God. Bubuxoki obo obuya mbukela nantsi movie sandowina ngoku Avatar, umfuna wenza billions, bubuxoki obuya. Spider-Man ukhona phi? But ndakhe ndazityisa ngesicawu bhuti once then ndaphuma mntakwethu andifuni besixoxisana ngaloo nto. Ayikho into ethiwa nguSpider-Man yonke nalaa nto. So ndifuna ukuxelela uba ukuxoka kukona, but mxelele umntana akuxokwa ngento ezinkulu nento eziza kukhabisa mntanam. Yho man, into eziza kunantsiyekisa mntanam. Uyabha ke ngoku ezafaka engxakini. So ndingatsho ebantwaneni mna kwazini. Oh, thank you bhuti. That was the end of it. Yeah. Bethu